Bukan Syahrini, ada sesuatu. Sumenep, ah, bâdâ rojhâk Syahrini. Ko' ora entar. Mangkana ngèdhing kabhâr la ambu, dhu, ko' ghi' ta' tao ka orèng. Kèng ngartè, ngartè, ghi. Anapa mon rèng ngandung ma' èpamaca sorat Yusuf, ma' èpamaca sorat Maryam, ma' èpamaca sorat Luqman, polana ngèdhing kabhâr jhâ' Nabbhi Yusuf nèka sala ghântheng bhâghus, Maryam sala raddhin ka'dinto, ta' toman èseddhing rèng lalakè'. Makè maca sorat kiamat ta' arapa. Rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu. Aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan, kong-langkong è malem arè samangkèn bisa bersua, bertatap muka, è dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Salamet, malar moghâ dhâr terrosa sehat. Dhâr terrosa salamet. Bân tantona para rabu kalabân kaghâtèyan kita bersama hadir è majlis ka'dinto, malar moghâ sareng Allah dhâddhiyâ sabâb manfaat tor barokana trè-santrè sè ngajhi ka'dinto. Para rabu, sebagaimana kita fahami bahwa tadâ' kabhunga'an tor tadâ' kasossa'an èbhândhingngaghi kabhunga'an bân kasossa'an sè dâtengnga dâri na' poto. Ajunan andi' kabhunga'an kowat mellè mobil, ka'dinto ta' nèng-bhândhingngaghi sareng ajunan andi' na' poto sè bisa maca Qur'an, ngamallaghi Qur'an, bân aberri' kabhunga'an sè laèn. Sapanèka jhughân ajunan andi' otang sampè' maberrâ', bahkan can akal sampè' maghundhula obu'. Ka'dinto ta' sabhândhing bân kasossa'an sè madhâl dâri kenakalan ana' kaulâ ajunan. Poko'en bilâ madhâl, bilâ kalowar, bilâ tombu dâri na' poto, panèka pagghun para rabu bâdâ nèng è talompo'na atè, karna ta' nèng dâri nyamana, karna ana' ka'dinto adalah buah hati. Karna èkoca' buah hati, berarti jhât urusanna atè. Bhunga langsung matakerjhât è dhâlem atè, sossa jhughân matakerjhât è dhâlem atè. Bhender? Can akal sè palèng berrâ' panèka mon urusan ana' embu'. Karna ghân ngandung bhâi 9 bulân. Èngghi. Ghân ngandung bhâi 9 bulân. Ghulâ terus terang ta' sanggup. Mon mengandung, biasa. Karna nèka ta' osa ajhâr. Nèka gharizi nyaman tabi'i, karakter. La biasa nèka sifat dasar manossa, mon urusan ghânèka ta' osa ajhâr. Mon bâdâ KUA, KUA, Kantor Urusan Agama, ghâruwa. Ka'dissa' para rabu bâdâ pelatihan sè biasa sudah menjadi agenda nèng KUA seluruh Indonesia adalah pelatihan bagaimana cara menciptakan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ghi' ta' toman mangghi'in ghulâ bâdâ persiapan cara aghâbây ana', carana nga' panèka adâ'. Adâ'. Anapa? Gharizi, tabi'i. Samè sareng orèng ngakan. Orèng nèka mon ngakan parappa'na ngompa', lampu padam, ta' kèra tacorok ka mata. Pagghun la tao jhâ' osa kacolo'. Bhender? Ta' osa bâlâi. Adâ' dâ' sè tacorok. Dâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan malem arè samangkèn para rabu, Niyat andi' usaha èpè'-talpè'aghi ka lembaga pendidikan sè bâdâ è dâlem ka'dinto, kèng niyat dâ' remma ana'na sè bisa matakerjhât bhunga. Dâri sè ka'dinto, amin. Embu' panèka berrâ' ngandung 9 bulân. Kèng ngandung eppa' bâdâ para rabu, walaupun secara fisik ka'dinto ta' ngandung. Halo, halo. Ta' nèng bâ-mabâ. Ta' nèng tegghu' bhungkèl. Teppa' ka mik bâk porno kèya, yâ. Gimana ya? Salah ngala, yâ. Secara fisik rèng binè' ka'dinto èpalesso sè ngandung 9 bulân, tapè mènabi eppa' para rabu, walaupun secara fisik ta' toman ngandung 9 bulân bâdâ nèng lem tabu', tapè ana' bagi eppa' ka'dinto ngandung jhughân eppa', kèng ngandung bâdâ nèng yotek nèka, bâdâ kanto. Dhâddhi mon sanyama ana' mon ka eppa' bâdâ cèthak ngandungnga. Bhender. Mon embu' ana' nèka mon ngandung bâdâ tabu'. Sèngghâ, oh, ma' santa. Sèngghâ embu' ka'dinto para rabu. Bilâ la andi' ana' malarat sè langsingnga. Bhender? Apa roh? Langsong. Bânnè langsing. Jhâ' ta' santa, Ka'. Takerjhât ko'. Langsong. Anapa? Matoron mesin. Tapè mon eppa' para rabu bânnè masalah langsing. Jhân langsing mèkkèrè ana'. Ta' osa adiet, jâ. Obu' ngalarkar. Washta'ala ra'su syaiba, menyala-nyala yang namanya rambut, obân kabbhi. Gara-gara sèra? Ana', jhâ' bâdâ dinna'. Sampèyan sè nemmen bhâko abu-labbu, ghuru èsangghu kèng untuk sampèyan, ghi. Jhâ' rèng untuk ana'. Orèng sè alako è Malaysia, dâlâ mèccè' bâdâ nèng è lantai 21 ka attas, ghuru dâlâ leng-melleng, ghuru jhâ' sakèng ghâgghâr pas cè' pèppè'en. Èkakan dhibi', ghuru. Napa mon ghuru èkakan dhibi', cokop, ta' osa mangkat. Nèng kanto bhâi cokop ampon, bhender ghi? Nèng Pakamban Dâjâ, bânnè kala neng-neng, nèng kanto neng-neng, la coma ghuru dâ'-adâ' dhibi'. Tapè sè pèkkèr ponapa? Pendidikanna ana'. Sè pèkkèr ponapa? Dâ' remma masa depan ana'. Bâdâ è kanto, kantor apa? Yang sè koca' towa ta' seddheng, kok. Coba ngakan. Iyâ, capo' bâ'en, Cong. Kè atolè ka ghulâ. Tapè para rabu, sè ngandung 9 bulân ka'dinto sè pas bisa ta' langsing. Sè eppa'an pas mo-temmo langsing gara-gara mèkkèr ana'. Ka'dinto ternyata terbayar sudah ketika ana' pas ju'-toju' anga' panèka, pas ngangghuy sorban aghâ' panèka, sè binè' pas ngangghuy toga aghâ' panèka, pas bâdâ kaènna dhing ka'dinto. Ternyata pas ghi' buru ètes, dâlâ ta' nyabâ makè sè ajâwâb. Sè atanya padâ ta' nyabâ kèya. Rèng towana èpatabâr kaangghuy atanya ta' atanya, jhâ' rèng-rèng towana jhâ' ta' tao. Jhâ' pon anona, ponapa? Ustad lagi buru jhâ' pon mudir, ngèrèng. Tanya'aghin. Mè' kèng ghulâ, mè' kèng sangghu abâk-rebbhâk. Ngèrèng sè atanyaè. Bisa atanya pagghun iyâ ustad kèya rowa. Iyâ mon sè eppa' aslina. Dâ' bisa ma' nyarè lako itu. Mon ta' paè-ghighiri bi' rowa. Jhâ' apa eppa' ma' nyam-ngarancam rowa. Dâri ka'dinto pas bisa dibuat kesimpulan, bâdâ duwâ' kelompok manossa sè ta' pernah andi' rassa èrè bân dengghi. Sèra? Rèng towa ka ana', ghuru ka morèd. Duwâ'. Dinah jhâ' nya'-bânnya' hadis, ayat. Sampèyan la tobuk. Dinah mayu dâ' kandhâ'ân bhâi. Kan sè penting maso', kan. Oke, jhâ' ghulâ makè ngocol hadis, iyâ padâ ta' tao, ghi. Sampèyan ya padâ sareng. Ya la dina padâ ta' taon. Ya mayu la, dâ'-kandâ'ân bhâi. Ya dhâggi' parkara kèng ngalto hadis nè, mo-temmo dhâggi'. Lu ghi' abân ta' neng-neng. Dhâddhi mon sè nyama rèng towa ka ana', adâ' andi' rassa èrè. Adâ' andi' rassa dhâggi'. Torè. Orèng Pakambhân Dâjâ ka'dinto sè onèng mon ka Wali Songo ka'dinto sasanga', èngghi, Pak, ghi? Sè terkenal. Raden Rahmatullah Sunan Ampel, Maulana Malik Ibrahim, Raden Qasim Sunan Derajat, èngghi, Raden Ainul Yakin Sunan Diri, Raden Makhdum Ibrahim Sunan Bonang, Raden Syahid Sunan Kalijogo, Raden Umar Said Sunan Muria, Raden Ja'far Sodik Sunan Kudus, Raden Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Nèka empèyan panèka nèka sè apal. Ta' kèra rèng Pakambhân Dâjâ onèng sèra abana Sunan Ampel. Astana bâdâ è Jombang, asmana Raden Ibrahim Asmorokondi, sè mènabi bhâsa Arab Ibrahim As-Samarqandi. Kèng rèng Jhâbâ ta' bisa ngoca' As-Samarqandi, pas ngoca' Asmorokondi. Ya padâ ghâ-oghâ kèya, ra. Bânnè ghun Madhurâ malolo sè ghâ-oghâ. Abdurrahman, Abdurrahman sanèka ghuru. Kan rèng Madhurâ ghuru ca'an, tokang bâ-ngobâ. Padahal maghi Jhâbâ padâ. Abdurrahman, Ngadurrahman. Abdurrahim, Ngadurrahim. Rabbil Alamin, Ngalamin. Padâ ghâ-oghâ ghi, padâ. Jhâ' jhilâ napa jhâ' jhilâ Madhurâ jhilâ Jhâbâ. Èngghi, nah. Bâh, rèng Arab dâ' remma. Ngoca' kof rèng Arab dimma? Ego. Kodhu ego la. Ta' la padâ. Jhâ' bânnè kof. È kamma mon bâdâ bhâsa Arab nèng kanto, harap fusha. Qa, qi, qu, ba, qa. Bâdâ sè nèka. Ga, gi, gu, bag. Bhender, bhender, ghi. Bhender. Qad qala Allahu Ta'ala, otabâ annallaha Ta'ala qad qal, qal, as-saqqaf, pas èkoca' as-saggaf. As-saqqaf, pas èkoca' as-saggaf. Ta' la padâ. Dhâddhi bânnè ghun rèng Madhurâ malolo sè ghâ-oghâ. Sampèyan jhâ' ngoca' rèng Madhurâ, ya padâ. Jhilâ ta' nèng ngobâ, jhâ'. Kan Abdur anu, "Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin." Kan itu bener. Mon Madhurâ'ân adâ', "Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin." Kèng himin kadhâng kala mandhi ka he. Lambâ' nèka mon maca he. Kèng mandhiyân bân hi. Sè ha, hi, hu, bah. Dhâddhi nèka ghuru. Ghi' kala mandhi lambâ' ka he. Anapa? Atèna nèngèng. Muraqabah, musyahadah. Dhâddhi andi' rukun ihsan nèng sè nèng sèttong rowa. "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak." Bâ'na kodhu nyembâ ka Allah seakan-akan bâ'na bisa ngoladhi Allah, mon ta' bisa bâ'na usaha ngoladhi Allah, payakin jhâ' Allah ngoladhi bâ'na. Nèka sè tegghu' orèng lambâ', mantep nèng dâlem atèna, seakan-akan dia disaksikan oleh Allah. Karena lambâ' bâdâ ca'-bâca'an para rabu. Ka'dinto cè' mandhina ca'-bâca'an panèka. Ghun ghârâ-ghârâ èlmo cap-ocapan. Sè nèka kalimatta. Allahu nadhiri, Allahu syahidi, Allahu ma'i. Bâdâ sè maca sè nèka. Allahu ma'i, Allahu nadhiri, Allahu syahidi. Allah samangkèn abhâreng dân kaulâ. Artèna semma'. Allahu nadhiri, Allah ngoladhi dân kaulâ. Allahu syahidi, Allah nyaksè'è dân kaulâ. Èbâca malolo nèng atè. Terros malolo èbâca ngakè nèka. Alako maksiat pas tako', abhâjâng pas khoso'. Polana aromasa abhâreng bân Allah. Allahu Akbar. Samangkèn bâcaan fasih kèng atè gulpo. Dan hari ini ada sesuatu. Sumenep, ah, bâdâ rojhâk Syahrini. Kok ora entar? Mangkana ngèdhing kabhâr la ambu, dhu, kok ghi' ta' tao ka orèng. Kèng raddhin, ya, nèka. Ya, jhâ' lu moholu, ya. Mon rèng lakè' pagghun lebur, rèng binè' pagghun. Allah dhibi' sè adhâbu, Ka', bânnè Muslim, yâ. "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa." Ranking pertama, Ka'. Rèng lakè' rè ranking pertama, sè katerro rèng bâbinè', sabellun bâdâ emmas, kendaraan, rèng binè', jât. Kanjeng Nabi ngakonè, "Hubbiba ilayya min dunyakum salas, an-nisa, wat-tib, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." È dhunnya rè sè èkaleburi engko' tello', tong, rèng binè', duwâ', om-ro'oman, sè nomer tello', engko' senneng mon hoso', mon abhâjâng. Jadi sè paling èkaleburi engko'. Nabi Muhammad ngakonè, ghun rèng Pakamban Dâjâ. Dudâ emma. Gawat, magawat. Kaulâ ghi' makè bâdâ rèng bâbinè' lèbât è adâ'ân. Kaulâ ta' terro sakalè, ten. Suntik ta' sehat jârèya. Mon rèng lakè' pagghun terro ka rèng binè'. Bâ'ân, Buk, bâ'ân. Mangkana empèyan jhâ' nget-nengnget ka rèng lakè' aoratta totop. Arè ta' kowatan rèya. Termasuk rèya. Rèng lakè' kan aoratta ghâmpang dâri bujel kan. To'ot. Anapa? Karena adâ' carètana rèng binè' terro ka rèng lakè' polana mokka' kalambhi. Adâ'. Adâ'. Empèyan makè alandu', kor la totop bujel sampè' to'ot la totop, kalambhina jhâ' angghuy, alandu' empèyan. Adâ' rèng binè' sè ngoca' sanèka, "Sweet, sweet." Adâ'. Kèng ta' bèrès bân ta' bârâs jârèya. Rèng binè' ngoca' la wola, tasèngkap sakonè'. Aduh. Yâ bân na'-kana' pondhuk pas èghâbâyyaghi cara. Polana bâdâ rowa bâdâ dhâbu, "Lakal ula wa alaikas tsaniyah." Nikmat itu bagi kamu, bagi ka termasuk pandangan pertama. Sret, nondhu'. Dhâddhi sè ghellâ' ghuru ta' dhusa, dhâddhi nondhu'. Mon èolangè polè, dhusa. Bi' na'-kana' wah èabâs, ta' keddhep sakalè. Ma' ta' keddhep, molaè ta' maso' pandangan kedua. Yâ. Merekayasa dalil ghânèka nyaman. Oh, jhâ' lahèr dalil, yâ. Allah cè' taona, cè' taona. Pon, èolangana polè. Mon sè anyama rèng towa tadâ' èrè bân dengghi ka na' poto, èngghi? Mon rèng towa mon dhi'-andhi' bâgi ana'na kabbhi, makè pan bân embu'na ta' mèlo, tadâ' masalah. Bhender? Èngghi. Anèka. Nèka kor wisuda ngabi'a bârâmpa bhâi bân empèyan èladhini bân empèyan. Nèka lagghu' ponapa jhârân, èladhini bân empèyan. Nèka lagghu' nèka pabrik karnaval, èladhini bân empèyan. Ngabi' 30 juta èladhini bân sampèyan. Demi ana'. Kèng mon di luarna ana' ta' bisa, jâ. Soro majâr SPP. Ta' bisa. Mon bâdâ rèng Pakamban Dâjâ, èngghi. Makabin ana' ngabi' 300 juta, ta' mènta bâlessan, ana'. Sè penting ana' nèka bân binèna ampon trèsna. Mon parlo mon mandi sopo pas tas-kettessaghi obun. Ocapan, na otangè ko. Padahal kita majâr sakalè. Cè' tadâ' èrè rèng towa kan, adâ' ghi' tao lagi ta' toman nemmo nèrè Pakamban Dâjâ. Dhâddhi malèng, pas ngoca', "Kakè bân engko' èpadhâddhi malèng sè rajâ'ân bârâmpa." Adâ'. Ta' sèpa' orèng ajâ. Bâdâ rèng towa èrè polana ana'na mojâ'ân. Ta' bisa. Ghulâ nèka mangkèn tokang pidato. Mon pas ana' ghulâ ghu' lebbi hebat bân ghulâ, ghulâ ta' èrè. Jhân bhunga. Arè rèng towa, rè. Ghuru sapanèka. Pesantren Kè Samsul nèko ghu' dhâddhi ulama rajâ kan, bâdâ pesantren, pas ternyata pesantren andi' pesantren rajâ. Ta' èrè. Bhunga. Rè mon ghuru, rè. Sèng mon laènna nèka, ta' bisa. Andi' toko, nah, sèttong andi' toko, pagghun. Mon tèmor bânnya'an palangghânna, pagghun. Di bârâ' pagghun, karettek pagghun. È dimma ghuru rèya? Pagghun, iyâ, pagghun. Ta' bisa, yâ. Ta' bisa. Mamah raghâbân di tèmor, rè, kowa. Ta' bisa. Mon laènna duwâ' panèka. Jhâ' di-ngodiyâghi. La mangkèn nèka kompol, Pak. Rèng towa bân ghuru mangkèn akompol demi ngata'aghi pottrana panèka dhâddhi rèng molja. Malar moghâ dhâddhi rèng molja panèka. Kaulâ mènta tolong ka rèng Pakabân dhâjâ. Dâwin sèttong. Èdingngaghi. Dâwin sè partama, bân sarombân nèka jâuwi. Bâdâ emma' maè pamondhuk ka Tebet mabit-abit, pamondhuk ka Banyuanyar mabit-abit, pamondhuk ka Noko-noko iyâ bit-abit, maè pamondhuk ka Lamin mabit-abit. Dhu apa mon ana'na rèng tanè pagghun dhâddhi rèng tanè. Up, ngoca' nga' ghânèka. Tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man tasya. Pokokna bâdâ man tasya. Ajunan aparèng pangkat ka orèng sè kasokanè. Ajunan bhâkal nyabutta pangkat dâri orèng sè kasokanè. Ajunan bhâkal mamolja'a orèng sè kasokanè. Ajunan bhâkal maèna'a orèng sè ajunan kasokanè. Dhâddhi, mon Allah la kadhung kasokan aberri'na pangkat, ta' mèlè jhâ' ana'na pasèra, Pak. Bisa bhâi ghu'-lagghu' presiden dâri Pakabân dhâjâ. Iyâ, Jokowi ro apa? Jhâ' mebel, lo. Betul, iyâ. Kan tokang mebel, lo. Ma' dhâddhi presiden, wah. Iyâ, bah, ruwet. Ruwet, ruwet, ruwet. Kaulâ mèkkèr, dhu, dâ' remma ra'yat jhân kaulâ. Mon eppa'na la ruwet, ruwet. Nèser kaulâ, haram nèser. Berra', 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 berra' ghâbây, berra'. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nèka mangkèn, ghellâ' non. Panjhennengngan nèka mangkèn rèng tanè, panjhennengngan ta' andi' napa, panjhennengngan penting ana'na pamondhuk, sè penting ana'na ka'dinto pasakola. Nèka pesantren bâdâ, Ki Zubairi bâdâ. Dâ' aèng la cellep. Apa sampè' ka bun-ombunan? Cellep atèna. Ayo. Sakola ka'dinto nèka bâdâ tahfidz. Non. Sampèyan mon ahfal Qur'an, ghu' sè wisuda bânnè ana'na, tapè sè wisuda. Ulbisa walidahu tajan min nur. Ghu' è sowarghâ ka'dinto èberri' kalambhi embun, mahkota dâri cahaya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mator ghu'-lagghu'. Ghârâ-ghârâ ponapa abdhina, ya Allah, èberri' kamolja'an kadhi ka'dinto. Jhâ' rèng ibadana abdhina sabiyasa. Allah adhâbu, "Ana'na bâ'na ngala' Qur'an, bâ'na ngala' Qur'an." Allah. Dhâddhi 30 juz, Ma'. Ma' dhâddhi 30 juz. Sampèyan hafal surat Al-Mulk. Surat Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku rowa. Ini sampèyan pas ngoca' surat Tabarok. Kan jadi ngalèngan deh ya. Apa? San ngoca' Tabarok. Ya, rèng bâdâ sè ta' tao sè ngoca' surat Ikhlas, bâdâ sè ta' tao. Mon sè ngoca' Kulhu. Oh. Surat Al-Mulk. Ka'dinto ghu'-lagghu' ca'èpon. Kalabâng, ola', tana. Tandhâ. Sampè' surat Al-Mulk panèka ngaterraghin. Ngaterraghin ka ka'emma. Ngaterraghin ka sowarghâ. Mangkana Al-Mulk èkoca' Al-Mani'ah. Èkoca' Al-Munjiyah. Mangkana pètto' sorat èkoca' surat Munjiyat. Arapa ma' èkoca' Munjiyat? Tabarok otabâ Al-Mulk masalamet dâri sèksa kobhur. Al-Waqi'ah masalamet dâri mèskèn. Yasin masalamet dâri ta' tekka hajhât. Pokokna sè pètto' ro di-mandi. Arapa ma' èromossaghi pètto' ghi' ma' ta' 30 juz, polana orèng sengka'an tèmbhâng ta' maca. Ini namanya teorinya ulama, orèng ma' lè maca Qur'an. Mon malem Jum'at bân arè Jum'at, Ma', mon nèng hadis bânnè surat Yasin, Al-Kahfi. Bhender? Kèng nèng Pakambhân Dâjâ Yasin. Mon arè Jum'at pagghun maca Yasin. Anapa? Polana Yasin sèttong pandâ', duwâ' kulino, jhât la biyasa maca'an Yasin. Bân Yasin jhât mandhi, mateka'an hajhât. Mondhut dâri sèttong hadis, mon lem-malem maca Yasin, ghu'-lagghu' ka'ènto asbaha maghfuran. Ghu'-lagghu' nèka lagghuna sobbhu, langsung èsapora dusana. Dhâddhi dhâ-padâ. Sanèka, tèmbhâng ta' maca. Dâ' iyâ maksodda ulama. Ta' ngartè. Matè, sampèyan. Anapa mon rèng ngandung ma' èpamaca sorat Yusuf, ma' èpamaca sorat Maryam, ma' èpamaca sorat Luqman, polana ngèdhing kabhâr jhâ' Nabbhi Yusuf nèka sala ghântheng bhâghus, Maryam sala raddhin ka'dinto, ta' toman èseddhing rèng lalakè' ngastètè, "Walam yamsasni basyar." Luqman panèka adalah orang yang ahli hikmah, makè bânnè orèng bânnè nabbhi, tapè Luqman ka'dinto diabadikan nyamana sorat Luqman, pas mamaca sorat Muhammad. Rèng Madhurâ ma'lè sanèka dhi-budhina bâ endâ' sè maca Qur'an, kèng dhemmi na' poto. Aro makè maca sorat kiamat ta' arapa. Embiyan makè maca zalzalah, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha," tabu'un bânnè padâ iyâ. Nèka pènterra ulama, masyarakat ma'lè maca Qur'an. Dhâddhi mon èpamaca sorat Yusuf, pas ngoca' ghântheng nang ana' rè. Padahal jhâ' sakèng dhâr-sadhârân. Saporana. Padahal mon jhâ' sakèng dhâr-sadhârân, ghântheng bân raddhin ta' nèng pènta, apa can bibidhâ? Mon eppa'na jhubâ', saporana, embu'na jhubâ', pas andi' ana' ghântheng, konèng, tèngghi, èlongnga loncong. Kan pagghun akartè sè eppa'na. Ollèna bân sapa rèya? Paham, paham, paham. Sala èngghi Kè Musleh maca sorat Luqman. Bu ta' sala, bhâghus. Karena ghânèka embiyan maca, paham èngghi, paham èngghi. Mangkana kan pas bâdâ tradisi, anapa bâdâ 40 arèyan, arapa bâdâ atosan, arapa bâdâ naon tong, naon duwâ', arapa bâdâ 1000. Mon ta' èpasanèka sampèyan bilâ sè asadhâka ka eppa'na? Mon ta' èghâbâyyaghi acara. Terro tao mè' bâdâ hadis tong-tong wâ'-duwâ' ro, mara, kemma, komenta. Mara nyarèyaghi, nyarèyaghi. Ka Google, tanya Google. Jaringan tadâ'. Tadâ'. Rowa dhâbuna, dhâbuna, Ma'. "Wat-tasadduqu 'anil mayyiti biwajhin syar'iyyin matlub wa la yutaqayyadu bi kaunihi sab'ata ayyam aw aktsar aw aqall, wa taqyiduhu bi ba'dil ayyam minal awaidi faqat, kama afta bidzalika As-Sayyid Ahmad Dahlan." Congngo' nèng kètab Nihayatuz Zain, sè ngarang Imam Nawawi Al-Bantani. Adhâbu dhinèng nyedekkaè orèng sè sobung omor, ka'dinto dianjurkan dalam agama, pokon sesuai bân anjuran agama. Ta' osa 7 arè, ta' osa lebbi 7 arè, ta' osa korang dâri 7 arè. Dhinèng mengikat kalabân arè-arè tertentu ghânèka namong tradisi. Akadhi sè ampon èfatwa'aghi sareng ghuru kaulâ jâèpon, nyamana Sayyid Ahmad Dahlan, tokoh Ahlus Sunnah wal Jamaah nèng Mekkah lambâ' nyamana Sayyid Ahmad Dahlan. Kèng bâ' sala tong-tong wâ' duwâ' tello', sekali lagi, ta' sala. Melanggar? Ta' melanggar. Malah ghânèka dianjurkan. Polana kalabân bâdâ ghânèka pas orèng asadhâka. Mon tadâ' jârèya ta' bisa. Padâ bân hokom. Ayo, makèn bâk dâlem sakonè'. Sih, ya. San-misan salbut ya, kemarin. Nèka bâdâ aèng. Tojjhuna Kè Samsul, dâ' remma aèng nè sè èenoma. Ènom, kodhu ènom. Kèng ta' bisa ènom mon tadâ' penghargaan bân tadâ' sanksi. Hukum apa saja kalau tidak ada penghargaan, atau dalam bahasa hukum disebut dengan reward, kalau tidak ada sanksi atau dalam bahasa hukum disebut punishment, maka hukum itu tidak akan pernah diikuti. Ma' dhâddhi hokomma manossa, hokom Allah. Ghi' bâdâ penghargaan, ghi' bâdâ sanksi. Apa ghi' Musleh? Sowarghâ naraka rowa. Apa? Mon abhâjâng maso' sowarghâ, reward. Mon ta' abhâjâng maso' naraka, sanksi, punishment. Jhâ' iyâ ngèdhing kabhâr bâdâ sowarghâ naraka ghi' ta' abhâjâng. Mayu. Orèng abhâjâng pas ta' osa ri'-bherri' apa. Kettokan mayu mon kèng abhâjâng. Adâ' bhâjâng rè dâ' ghunana, ompama ta' kèra padâ, ta' kèra dhâddhi sabâb, ta' kèra maso' naraka sowarghâ, ta' kèra adâ'. Ta' bhâjâng jâ. Kèng polana ngèdhing kabhâr bâdâ naraka. Bu, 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 bu. Potthot nè, kana'. Paham? Tang ngoca' sampèyan, "Oh, berarti mon abhâjâng terro sowarghâ ghi' ta' èhlas." Dinah jhâ' abhânta èhlas, Ka'. La bhâjâng dâ' iyâ. Iyâ. Lu ma' mèkkèrna èhlas sampèyan, jhâ' makè sampèyan yon Samsul mon ta' èberri' berkat, ta' èberri' aèng, mon ta' ngaranyam sampèyan. Ta' pas ngoca', tapè ngonjhâng. Angoca' bâbâ. Makè sampèyan, ghi. Bâbâ padâ. Èngghi buru akoto, Kèyaè. È ka'dinto ca'èpon abângona mosolla, èngghi, Kèyaè? Abângona masjid tahfidz, ca'èpon. Ponapa, na? Nah, pon gini, dus gini, Kèyaè. Bâkal coba. Kaulâ terro tao ènga' napa dus, Kèyaè. Ènga' napa dus, Kèyaè? Rajâ èngghi, Kèyaè. Rajâ. Ka kanto, Kèyaè. Kaulâ ghi' buru èberri' cabisân bân Kè Samsul. Rè ghi' ta' èbukka', rè. Kaulâ nyombhângnga ka mosollana Kè Samsul, Masjid Tahfidz. Nèka, nè. Sampèyan mon ta' nyombhâng, todus sampèyan. Iyâ, tang cabisân lèbât ghi. Pon. Dâr ta' nyombhâng kamarèn sampèyan. Engko' malè ta' ghun caca malolo kana. Yâ, sanggup ta' èpatebbhuk bân malaèkat kok iyâ ghulâ. Pon, marè, pon. Pon, sabâ' ghânèka. Sè ngajhâk la kala jârèya. Haram tebbel jârèya. Jârèya sajuta jârèya. Marè congo' tarèng sajuta lebbi jârèya. Ma' kapèkkèranna, Kè. Bân jâ' ro-noro' engko', bân. Bâ'ân sè cerrè'. Arowa, tarèng bâdâ sètan. Jâ' engko' ètes-etes, bân. Jadi, nah, pon, lanjut. Nang, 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 ayo, lanjut, nang. Apa, sampèyan? Pon, bismillah. Lanjut, ghi. Pon. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mangkèn panèka para sampèyan ta' osa bu'-kasambu' ka kaulâ, kaulâ la biyasa nganèka. Mon enten ongghu, kadhâng masjid, bâgi mènta sombhângan, ngèbâghi bi' kaulâ, lha, ngènè, ngènè. Kaulâ biyasa jâ' empon nyabâ' pèssè, pèssè lakè' nèng è motor. Jhât parsadhiyâ'ân. Kaangghuy napa? Mon kaulâ ta' bi-nyambi ka binè, atanyar dhâggi', yâ. Èbâghi ka binè, mon biyan. Dhâddhi kaulâ ta' tokar, bâdâ dissa'. Bân ma' malolo ngurus engko', bâ'na nyombhâng. Sèbu marèn para' sara ghellung. Ampon, para rabu sè bhunten kaulâ molja'aghi. Jhâ' ghânèka bânnè sombhângnga kaulâ ghânèka. Sombhângnga sèra? Iyâ, bhâghus, Samsul, Samsul. Ibu kaulâ, kaulâ, kèng pènter kaulâ, yâ. Kèng kaulâ, kèng mator, jhâ' ghânèka anu ghânèka. Kèng ghânèka Samsul, bânnè polè, bi' kaulâ. Pemèyan dâri neng bânnya' kok. Lagghu' ghi' bânnya'. Kaulâ pangajiân sempet mon samalem nèka. Kaulâ mon molodhân aèssè 2000 saghâmè, sampè' 2000 saghâmè. Mon pangajiân bân malem, kaulâ sataon pol ampon ta' bisa. Bânnya' jârèya kan, lagghu' bânnya' jârèya. Tenang, ya, Pak. Berapa, Bu? Ini lagi. Ka'dinto panjhennengngan panèka, sè nèka nè, sè duwâ' panèka. Panèka nèka napa-napoton sampèyan nèka. Nèka sè ngajhâk ca'-koca'en nèka. Pangoca' arè anon sapa? Arè orèng dâ' remma, ghu'-lagghu' bhâkal dâ' remma. Allah, ta' osa bahas, jâ. Allah sè aberri'na pangkat ghu'-lagghu'. Amin. Iyâ, pona, mè' kalabân Qur'anna, sè ghi' bhuru karowa. Èpatèngghi pangkat bân ajunanèpon Allah. Amin. Nèka, nèka. Wah, abâs, arè. Musleh rè kan jâng-bâjângan, dâ' jâng-bâjâng dâ'. Anèka mon ètabâng bân ghulâ, ro, ro. Jân jhâu, ro, ro, ro. Arè, ta' ètabâng bân ghulâ, tan. Arè, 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 noro', arè, arè, arè. Pokon mon dhunnya la jhâ' kèr-pèkkèr. Arè, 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 noro', arè, arè. Ètabâng, ro, ro, jân jhâu, ro. Ngènganyè dhunnya nèka. Padâ bân rèng binè', ro, makè lendhâ', ro, kèng cora' datar dâ' iyâ mowana, ro. Bâji', ko'. Sangko' ta' lesso tè'-dântè'an jârèya. Apa ta' ngèdhing kabhâr bahwa menunggu itu adalah pekerjaan yang paling membosankan? Apa iyâ, terutama menunggu kepastian. Iyâ. Apa berra', berra'. Salamolla, deg dig dug dinna'. Tè tomo dhâremman aja, bhender ghi? Èngghi, napa bhunten? Èngghi. Abang, ghi, Ma'. Allahu Akbar. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka. Dâri jhâ' bâdâ anu. Bân dhunnya lambâ' la marè bâsto, Pak. Sè abâsto pasèra, Kè Musleh? Allah dhibi' sè andi' dhunnya sè abâsto. Dâri bâdâ pon Allah. Tètènè kita kuwi ghi. "Man khadamani fakhdumihi." Ayo, arè-arè. Sapa orèng sè ngabdi ka engko' è dhunnya, kakè kodhu ngabdi ka orèng jârèya. Ngaddem, yâ. "Wa man khadamaki fastakhdimihi." Sapa orèng sè ngaddem ka bâ'na, malolo pèkkèrra urusanna bâ'na, padâddhi haddam orèng jârèya. Dhâddhi abâ' nèka mon ngabdi ka Allah, dhunnya noro'. Kèng abâ' kènto mon ngabdi ka dhunnya, dhunnya panèka maha malesso ka abâ'. Sampè' bâdâ bhâsa bâ' kasar jâ bhunten ghulâ. Sapa orèng sè ghu-lagghu sè èpèkkèrè pèra' ghun urusanna tabu', berarti arghâna orèng jârèya padâ bân sè kalowar dâri tabu'. Wuh. Wuh. Kalowar dâri tabu' jâ' rèng jhubâ' kadhâ' rowa. Ta' monèn sapè kènèng ghâbây buthok. Mon dinabâ', buh, buthok. Emas itu kuning, tapi tidak semua emas itu berwarna, tidak semua kuning itu emas. Èngghi napa bhunten? Ayo, Bu, Ibu, sambi sabbhârin sè lakè', makè la ta' patè andi' penghasilan, Bu. Sampèyan dâ' remma sè pasabbhâr, sambi mèsem sampèyan, ma'lè lakèna tegar menghadapi kehidupan itu. Jelas ghi, Bu, ghi? Rèng binè' nèka dhâk-ondhâk, Bu, arè, Bu, arè. Padâ bân rè. Muslim nèka ta' kèra bisa ongghâ ka attas mon tadâ' dhâk-ondhâk. Dhâddhi rèng binè' pajhât osa ongghâi. Mon dhâk-ondhâk ya bherna deh, dhâk-ondhâk. Dhâddhi tidak berlebihan manakala ada adagium di mana ada orang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Ah. Iya. Allah, mangkana rèng binè' sanèka nè. Dhâddhi pon sampèyan ollè sajjhâm la. Iyâ, iyâ, mayu. San-mèsan dâri satèya. Wah, tahajjud marèn. Dhâddhi, sampèyan nèka ayo kerja sama. Kèng ghulâ, Pak, sampèyan bân Bu, Ibu panèka torè kerja sama. Mon urusan bâlânjhâ sampèyan, bi' ghulâ èdu'aaghi sampèyan dhâr lancar rejekkèna. Dhâr èparèngana barokah rejekkèna. Mon urusan mendidik ana', Bu, empèyan. Polana na'-kana' nèka pagghun semma' ka empèyan. Bân mon ma' semma' ghâllu keppa'an resiko. "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Na'-kana' kènè' nèka mon ètegghu' eppa'an ta' kèra abit odi' lekkas èbhântèngngaghi. Sakit. Tèdung, Na', tèdung, tèdung. Ambu napa ya? Ta' tèdung nangès malolo, pas ngoca', "Bâdâ bâong, Na', bâdâ bâong, tèdung." Bâong dâteng. Mon eppa'an, ana'na nangès. Terros, terros. Terros. Lekkas pèpè'. Dhu jhâ' ghân ngobu mano' bhâi la segghut ghighir ka ana'na. Mano' nè mandi, mandi, pakanè, pakanè, ana'na dâteng. Dimma tang ettas, Pak? Sapa sè asakola? Bânnya' bâ' dhibi' tanya ka eppa'. Lah nèka teppa' ka eppa' sè lebur ka bu-obun mano'an, dâlla ghighir ka ollèna mano'an. Lha din, la kok jhâ' rèng kottha bhâi ghâbây jhâ' dong. Bhender ènggi. Nèka sè èkoca' ghu'-lagghu' bhâkal dâteng sèttong zaman, "La ayyu'adziba rajulun jarwa kalbin khairun min ayyu'adziba waladahu min sulbihi." Kan bâdâ ghâruwa. Bhâkal dâteng sèttong zaman, eppa' panèka ghu'-lagghu' lebbi peduli dâ' ka budhun patè'en katèmbhâng peduli ka ana'na. Mendidik budhun patè' katèmbhâng peduli ka ana'na. Mangkèn ngantang, pohon, ngantang. Na'-kana' mangkèn nèka mon ta' dhuli mangkat entar ngajhi, ajhâlân na'-kana' man-ka'emman, ta' patè posang eppa'na. Coba sapèna. Sampè' ra'-para' magrib tadâ'. Wuh, kiamat. Dhâddhi èmanan ka sapè tèmbhâng ka ana'. Kan mangkèn ghuru ngajhi bâk palengngen, mon lambâ' ghuru ngajhi èdântè' santrè, ghi' ta' magrib la dâteng na'-kana'. Kèyaèna ghi' ta' mèjhil dâri dâlemma. Bilâ mèjhil, ngimamèn kèyaèna. Marè ngimamèn, morok kèyaèna. Mon mangkèn, enjâ', kèyaèna ta' èdântè'an. Magrib. Bessa dâri èbeddhâi plastik, plastik èbuwâng, èbuwâng. È kamma? Yâ dâ' mosolla. Sasapowan sapa? Yâ kèyaèna. Molja, molja, molja kok. Nèka Al-Fawaidul Mukhtarah. Kan bâdâ carèta nga' nèka. Nèka santrè Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid, Madinah. Darul Lughah wa Da'wah, è Bangil. Tadâ' jhâlân, no. Kan sedih ka carèta. Lambâ' jâèpon bâdâ pejabat mangajhi pottrana dâ' ka kèyaè. Ollè satengnga juz, jhulangna polè. Ollè satengnga juz. Bânnè, wah, dâlâ ta' nyabângnga rowa. Moro dâlâ pènter ghâllu rowa. Arè satengnga juz. Ollè satengnga juz, sè pejabat nèka pas entar ka ma' kaè ghânèka. Aberri' pèssè cè' bânnya'na, satombughân kan. Pas kèyaèna ngoca', "Ta' langkong, Pa'. Kaulâ ta' berhak untuk mendapatkan bayaran itu karena kaulâ ghun morok Qur'an." Pottrana pas ngoca', "Mayu, ka kèyaè laèn." Atanya pottrana, "Sampèyan ma' cè' bengngessa, Pa'? Ma' cè' bengngessa?" Ghuru ngajhi ghulâ. Ghuru mon enga' rowa cong jâgâ ghuru, na'. Ponapa? "Innahu mustahinun bil Qur'an." Arowa ngèna Qur'an. Bâ'na jârèya ollè satengnga juz, cong, ta' nèng poro pèssè sè bânnya'an nga' rèya, na', arè ghi' korang. Larang Qur'an rèya. Apa ta' endâ' èbâjâr? Mayu nyarè laèn. Dâ' iyâ, kè. È dinna' wah dâ' apa? Sampèyan, oh, ghânèka kan kètab, Musleh. Mayu, bânnè kètab. È kamma? Bâdâ pondok pesantren Miftahul Ulum Al-Islami. Kedungdung Modung Bangkalan. Dan mon dâri bâdâ terros ka lao', pas bâdâ partellon, ka kiri, ka Serese. Nabi ka kanan, ka Kedungdung. Itu Rabu bâdâ pesantren di jhâjhâlân. Asuna nyamana almarhum Kiai Haji Ilyas Khatib. Pot nyamana Kiai Khatib. Kiai Khatib ngajhi ka Syekhona Kholil. Ngajhi ka Syekhona Kholil, hatam surat Fatihah. Diulangna polè. Fatihah, tako' èsegghut 30 juz. Fatihah. Amin. Ka'dinto Rabu abâ' Kiai Khatib ka'dinto. Mabâdâ tasakkuran dâri poko'en polana hatam Fatihah, nyambelli sapè sè cokop rèng sadhisa. Aduh, lema cocong jolot. Dâ' emma'. Ghulâ ta' nyoro sampèyan aberri' sapè ka Kè Zubairi, ta' betul aberri' sapè ka Kè Samsun, enten, ta' nyoro, kèng ghun nyarè acarèta, ghun. Yâ, jhâ' kènè' nembhân sapè, yâ, ta' arapa. Mon neng-neng ana' terro alè' bâli. Mah, mon cerrit. Ta' iso, jhâ'. Nonsen omong kosong. Bagai pungguk merindukan bulan. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, hormat Kè Samsun, hormat pendidikan sè bâdâ ka'dinto, hormat kèyaè panèka, tan ustad sè andi' langghâr, sè andi' masjid panèka. Hormat, hormat. Kèng jhâ' hormat malolo, palambâ'. Bilâ la ngormat bân lambâ' ka ulama, ka ustad, "Fa in lam yakun ibnuhu aliman," mon tapalang ana'na ta' alim, "yakunu hafidhuhu aliman," lagghu' kompoyya pagghun alim. Ta' bhuto amin, yu, nyombang. Ghun amin malolo makè sapa ta'? Mayu mosolla amini malolo, mon ta' robbhu, yâ. Pajalan, pajalan ghânèka. Ko' sambi apidato. Pajhuwâl jamu sè tao paju apa enjâ'? Berjalan, pakalowar, pakalowar, pakalowar. Duh. Kèng ta' langkong, jhâ' 1000. Kaulâ ri'-bâri' neng ka Wali Songo. Ghellâ', ghellâ'. Kaulâ ri'-bâri' neng ka Wali Songo, nyambi orèng nem bis. Pakemmèyan la tadâ' sè 1000, 2000. Dhâddhi sampèyan mon nyombhâng 1000 tara'an bâ'na kemmè jârèya. Dinana panas la iyâ. Arè-marèn pagghun bâdâ binè'an, rè. Emmas sè dinna' rowa kala' sèttong, rè. Insyaallah, insyaallah. Ta' ngèdhâ tèdung makè samènggu, panjhu. Palèng ma' ngoca' korang ajhâr, makè Musleh korang ajhâr. Korang ajhâr. Ki Samsul ma' ngonjhâng orèng kadhâ' rowa. Ini ma' ngonjhâng ko, bân. Allah. Aduh. Lakè'an pamarè ko. Binè'an polè, yu. Wah, binè'an. Lakè'an pamarè lu. Buru binè'an ko. Duh, apa, bân? Binè'an pamarè. Bidâ. Bâri', ya Allah. Polana bâri' la marè aberri', bânnya' ghâllu. Aduh, ya Allah. Iyâ, iyâ, iyâ. Aduh. Neng-neng, aduh, iyâ. Iyâ, ana'na malè alèm. Iyâ. Wah. Padahal nèka, Bu, Pak, sè ghâbây sango lagghu' neng akhèrat. Èngghi napa bhunten? Aduh, la marè, la marè. Pakabudi ko, la marè sè èadâ'. Lebur kan. Iyâ, lakè'an, binè'an la marè. Wah. Mangkana lagghu' panèka mon matè sè kakasta bânnè kèng polana ta' bhâjheng abhâjâng sunnat, Pak. Ta' bhâjheng sè asadhâka. Pon. Pon, kita lanjut. Yang harus dihindari lagi, mènabi urusan na' poto, ghulâ minta tolong ka panjhennengngan. Jangan diberi label. Sakalè, bân. Ambu, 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 ambu. Du'a jârèya pas. Innal bala'a muwakkalun bil mantiq, bahwa musibah nèka bânnya' gara-gara bânta. Dhâddhi, empèyan mon abânta makè la ana'na panèka parappa'na cè' budhuna, empèyan pas ngoca', "Bâ'na dhâddhi orèng molja." Pas nèka terros. Makè meller, ya? Makè meller. Syekh Abdurrahman As-Sudais, Imam Besar Masjidil Haram, bânnè Masjidil Haram, ro, Haramain, ro, Mekah Madinah. Bân ghuru dhâddhi ketua takmir masjid. Empèyan malè onèng. È Madinah nèka lambâ' mon abhâjâng bâk ngadâ' paimaman. Loros bân astana Kanjeng Nabi, jhâlân sè è adâ'na ghuru. Mangkèn èyallè pon. Èpasemma' ka raudhah neng mimbar Kanjeng Nabi. Nyorot ka budi. Sèra sè ngallè? Syekh Abdurrahman As-Sudais, karena beliau adalah ketua takmir Al-Haramain. Dâ' remma Abdurrahman As-Sudais lambâ'? Abdurrahman As-Sudais ka'dinto para rabu dhimèn ghi' kènèng meller. Dhâri sakèng mellerra pernah sèttong bâkto embu'en ka'dinto amessa'. Ngambâ' tamoy. San marè messa', ngambâ' tamoy, ternyata messa'na ka'dinto messa'. Padâ Abdurrahman As-Sudais ghi' kènè', paèngalla'aghi beddhi', paètompekaghi messa'na ka'dinto. Coba, napa jhâ' embu'en? Èpènthong. Enten. Èbhântèngaghi. Bhunten. Èbhântèngaghi Abdurrahman As-Sudais. Padâ, Bu. Ummi sè atana' molaè ghellâ'. Ngambâ' tamoy, wa' tamoy la dâteng, Na'. Ya, bân bâ'na èpakaco nga' rèya. Kassa'-kassa' maèn, maèn, maèn. Ummi adu'aaghi, yâ. Bâ'na malar moghâ dhâddhiyâ imam è Masjidil Haram. Coba rèng Pakamban dâjâ. Atana' wah, tompeghi abu, mon ta' ngoca'. Bellâ makè cèthak marèn. Mènta pèpè', pèpè' marèn. Di-budina san la sanawiyah, pas tabra'an, pas pèpè' ongghu cèthakka. Pèpè', wah, wah, nangis, "Ya Allah, sala napa kaulâ?" Can malaèkat, "Herra." Mangkana mon tafa'ul ollè, mon tasya'um ta' ollè, apa polè tatayyur. Empèyan mon ngadhebbhi ponapa kassa', kancana orèng mon Madhurâ'ân kan sanèka. Mon entar jhâlânan, wah, bâdâ olar, jhâlân ta' kèra sukses, bâdâ. Bâdâ. Ghânèka nyamana tasya'um, berharap-harap ghânèka. Iyâ, mon la ta' mangkat kan ta' dhâddhi, ta' sukses, jâ. Jâ la ta' mangkat. Sampèyan mon bâdâ tandhâ jhubâ', torè buktèna. Bi' ghulâ sampèyan malè tao. Mon bâdâ orèng èkamèmpè abhângkang, mon can rèng Madhurâ jhubâ' napa bhâghus? Bhâghus. Ghulâ segghut ngèdhing nè mon. Empèyan pas nemmonè, eppa'na empèyan sobung omor, pas nèng-onèng paddhâng bâdâ dâlem masjid abhângkang, kan empèyan pas sossa. Sossa, ghi? Congngo' nèng Ibnu Sirin, kètab Ibnu Sirin. Nèka ahli ta'wil mèmpè. Sapa orèng sè ngataowè orèng abhângkang è adâ'na Ka'bah? Ayo, bânnè ghun masjid rèya, è adâ'na Ka'bah, atawaf sambi abhângkang. Ghânèka ca'èpon berarti dhusana dâ' sakalè, kayaumi waladathu ummuhu. Padâ bân bhâji' ghi' buru kalowar dâri tamo'na rèng seppo binè'na tadâ' kalambhina. Mara. Dhâddhi orèng rèya jhâ' bâk-nebbhâk. Lopot, Pak. Sanèka. Kor la bâdâ no' kowek, pas bâdâ rèng matè. Bâdâ rèng matè, rè. Dhâddhi malaèkat adhântè'a kowek jârèya. Ya, mon bâ'ân, yo. Kor bâdâ rèng matè pandi'i pas ètanya'aghi, "Lemmes, lemmes." "Lèca', lèca'." Pangoca', "Iyâ, lèca', èko." Duh, segghut rèng matè, rèng. Ambu jhâ' ngoca'an sanèka. Ghânèka nyaman rep-ngarep. Iyâ, mon ta' pas ngoca' jiyâ pas matè. Gara-gara bhânta jiyâ. Ayo, empèyan abhânta, rèng bhâghus. Kaulâ carèta polè. Ghi? Mon rèng anu nèka, mon pangajiân umum nèka kodhu bânnya' carètana. Pas maso'. Oh, iyâ. Torè èdingngaghi. Mon è Jhâbâ nèka, Pak, mon kepala desa èkoca' tèngghi. Hi? Pak Tèngghi. Mon è kanto, kalèbun. Èngghi. Bâdâ embu' aghâjâ' malolo ka ana'na. San la dâteng ana'na ghânèka pas ngoca' sanèka, "Abuh, tèngghina la dâteng." Ghi, bhender ghi? "Yâ, yâ la dâteng, berri' kopi tèngghina jârèya." Embu'na aghâjâ' ghânèka. Jâ' rajâ'na ècalonnaghi patèngghi ongghu bi' orèng. Padahal ghun aghâjâ' rèya. Mangkana sampèyan mon bu'-embu' mon abhânta, makè aghâjâ', aghâjâ' bhâghus. "Dhu, kèyaè Arabu." Ana'na sampèyan, dhu, yu. "Dhu, kèyaè Arabu." Dhi kèyaè Arabu. La jârèya jâ' rèng. Pawan, oh, rawe saja. Musleh abhânta bânnè dâ' dalil, tè. Allah adhâbu nèng hadis qudsi, tè, "Ana inda dhanni abdi bi." Yâ, mon soro mondhuk akabin, bân. Engko' atoro' apa can sè èsangka'aghi kabulâna engko' ka engko'. Dhâddhi, mon nyangka bhâghus, èberri'na bhâghus. Mon nyangka jhubâ', èberri'na. Dhâddhi, sampèyan jhâ' nyangka'an jhubâ' ka Allah, nyangka bhâghus. Arowa padâ bân mai paso'è ghâbber rowa. Ngènèng arèsan, dâi, pas. Makè ta' arèsan, dâteng bâdâ nè'mat laèn, dâi. Tèmbhâng paè bâ' jhubâ'aghi, pas malolo atong jhubâ'. Mangkana makè nyama, soro nyamaè bhâghus, jhâ' nyamaè jhubâ'. Kan bânnya' dhisa ghâruwa pas èbâ-obâ ghâruwa malè nyama bhâghus. È Mekkasân nèka bâdâ sè anyama Cèrè' lambâ'. Aobâ mangkèn. Bhândhârân pon. Èngghi. Telmim, yan, ka' ma' ghi' buru aghellâ'. Bâdâ polè. Bâdâ sèttong kampong nyamana Jhubâ'. Èobâ bân kèyaè. Bahkan Jember nèka lambâ' jhâ' pon bhâkal èobâ bân Kè Ahmad Siddiq, èobâ Jembar. Kèng kobhuru sèdhâ Kè Ahmad Siddiq, pagghun Jember mangkèn. Dâri napa? Ma'lè adu'a bhâghus. Lambâ' Madinah, apa jhâ' bânnè Madinah lambâ'? Bânnè Thaibah lambâ'. Napa? Yathrib. Ya, ta, ra, ba. Yathrib gitu. Nyamana adalah artèna, jhâ' pon kennengngan cemmer, kennengngan ta' saè. Pas èobâ Thaibah, kennengngan bhâghus. Madinah Al-Munawwarah. Sèngghâ bâdâ sèttong hadis nèng Al-Jami'us Shaghir, mon bâdâ orèng la tao jhâ' Madinah panèka Madinah, mon Madinah jhâ' Thaibah, soro jhâ' nyebbhut Yasrib pon. Demi menghindari kajhubâ'ân sè bhâkal dâteng. Karna mon èkoca'aghi malolo pas diwujudkan oleh Allah. Padâ sampèyan, lakèna jhâ' ghâ-curigai abinè malolo. Di-budina abinè ongghu. Ma' nobâr ma' cora' bâdâ ongghu rè kana'. Sesuai, ya. Mangkana ghuli sacekut mon apidato. Ampo pa' teppa' dâ' iyâ rèya. Kèng bânnè wali kok, ka' wali murid kok. Abinè ongghu. Anapa jhâ' pon? Nèka èdingngaghi. Sampèyan nalèkana bâdâ dhon, dhon nèka sangkaan. Dhon. Nalèkana bâdâ dhon sampèyan bânnè ka jhâ' pon. Energi negatif sè kalowar. Maso' ka orèng sè èkasangka jhubâ' ghânèka pas terjadi jhubâ'. Tapè sampèyan mon nyangka bhâghus, bhâkal bâdâ energi positif sè kalowar, maka ghânèka bhâkal dhâddhiyâ du'a. Dhâddhi, sampèyan jhâ' ngoca'an sè nèka, "Ko' bâ' èsapora, yâ?" La, ta' osa ngoca' dâ' iyâ. Nyo'on sapora, ta' marè. Obâ-obâ ghânèka, nèka nèka obâ. Cara berpikirnya obâ, ko' bâ' èsapora, obâ, nyo'on sapora. Wis lah. Dhu Abu Nawas kan ollèna nyè-nganyè, Ka'. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Dhu Ghustè, abdhina mon èpamaso' ka sowarghâ Firdaus ta' pantes. Kan ollè arayu. Kan èngghi, kan? Wala aqwa ala naril jahimi. Bân abdhina ta' kowat mon èpamaso' ka naraka Jahannam. Ta' naposa. Èpamaso' ka sowarghâ ta' pantes. Kèng mon maso' ka naraka, panas, Ka'. Di-budina ponapa? Fahabli taubatan waghfir dzunubi. Abdhina tarèma'aghi taubat bân sapora'aghi dhusa abdhina. Ka sowarghâ, kèng lèng, lèng, lèng. Fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Karna songghuna ajunan towan nyapora ka dhusa sè jâ-rajâ. Nèka nyaman ponapa para rabu? Arayu-arayu kèng bâdâ sè èpènta'a. Mangkana orèng Badu lambâ', orèng Badui, Badiyah, orèng Celleng lambâ', orèng Pedalaman pernah mator ka Kanjeng Nabi, "Pasèra sè marèksa abdhina ghu'-lagghu', Kanjeng Nabi?" "Sè marèksa sampèyan ghu'-lagghu' Allah." Papoko' pas mèsem. Polana mèsem èparèksanè sareng Kanjeng Nabi. "Ma' mèsem sampèyan jhâ' Allah sè marèksa'a?" Dâremma dhâbuna, "Allah ta' tèghâ'ân, bhunga ghulâ." Tèmbhâng malaèkat sè cè' tèghâ'ân. Mon malaèkat tèghâ'ân polana adâ' rowa. Malaèkat nèka sesuai dengan juklat dan juknis, petunjuk pelaksanaan dan petunjuk teknis. Mon Allah, adâ' apa jhân Allah? Jhâ' sè andi'â sowarghâ Allah. Bhender, ghi? Sampèyan marèn bulân Rebbâ, bulân dâteng, malem tangghâl 15, apa sè èpènta? Jhâ' ta' kodhu ngobrol kabbhi, jârèya. Kan kodhu ngobrol. Nyo'on lanjhâng omor, ta' rèng kodhu ngobrol. Nyo'on lancar rejhekkè, ta' rèng kodhu ngobrol. Bhender. Imam yan ngoca', "Bâ mon kodhu ngobrol kan ta' bisa èobâ, ghi. Can sapa ta' bisa èobâ? Mon sè andi' kapotosan Allah sè ngobâ Allah, sapa sè ghighirâ?" Kan Allah adhâbu, "Yamhullahu ma yasha wa yutsbit, wa indahu ummul kitab." Allah kasokan ngosot kapotosanna Allah sè kasokanè, bân netteppaghi kapotosanna Allah sè kasokanaghi. Abâ' tugassa ghun sèttong. Apa? Tugassa abâ' ghun sèttong. Napa tugassa abâ'? Mènta ka Allah. "La yaruddul qada'a illa du'a'u." Tadâ' sè bisa nolak pastèna Allah kecuali adu'a. Selesai. Apa jhân Allah? Sè pentèng proposal marè èajuwâghi. Iyâ, makè ta' èpatoron kabbhi, pola mè' toron ro saparo kana dana. Kan iyâ, kan. Sè pènta 4 miliar, pola mè' toron 2 miliar satengnga, kan. Sè pènta terro omor 100, pola mè' èpatoron, makè nè' sakonè' pas ghâgghâr 70. Kan bisa. Tidak ada yang mustahil bila Allah sudah kadung berkehendak. Jadi, jauhi kata-kata "bâ' bisa'a". Ghân ngoca' "bâ' bisa'a", la ta' bisa. Kan mon lambâ' nèka mon adu'a makè jhâ' ta' manjhât mandhi. Yakin jhâ' la, hebat. Mangkana jhâ' pon nèng Sulamut Taufik, jhâ' yakin ka'dinto jhâ' pon martabana, ka'dinto fauqal iman, di atasnya iman. Ghâgghâ mon yakin, jhâ' ta' patè yakin. Iyâ, mon kèyaè. Mon engko'. Kèra kan bânnè orèng kèya apa kèyaè? Kèyaè juga manusia, bukan hanya rocker yang manusia. Bhender, ghi? Èngghi. Dâri ka'dinto, ngèrèng. Rowa la molè. Katondu, kana'. Doa kami menyertai kalian. Semoga menjadi ahlul Quran. Ahlullah wa khassatuhu. Jadi keluargana Allah dan orang-orang khusus VIP maso' sowarghâ ghu-lagghu. Eppa'na sambi, Cong? Embu'na sambi. Atolè polè ka engko', engko' polè. Mon sè bâbâ torot jadi. Jhâ' ternono kabbhi torè. Patang salang patoro' ghu-lagghu tèngghi. Sampèyan mon maso' sowarghâ, alè-tolè, ghulâ tako' takèpè'. Ghulâ mon maso' sowarghâ, sampèyan èsarèya bân ghulâ. Iyâ, mon padâ salamet, Ka', mon padâ ta' salamet, jhâ' rè-sarèyan. Kèng enten salamet. Ghulâ yakin sampèyan salamet. Ghulâ yakin salamet kabbhi. Yâ ta' salamet dâ' dimma, Ka', jhâ' maso' sowarghâ rè ghâmpang. Sèngko' berrâ' dhi. È kamma sampèyan ollè dalil. Dalil terakhir. أرأيت إذا صليت المكتوبة وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ فقال نعم. رواه مسلم. Bagaimana pendapatmu, ya Rasul? Mon abdhina mon abhâjâng ghun cokop lèma bâkto, ta' toman nambâi qobliyah, ba'diyah, tahajjud, duha. Cokop sè lèma bâkto. Abdhina mon apasa ghun Ramadan, ta' toman Senin Kemis, ta' toman marè Sabbâ-Sabbâ, ta' toman. وأحللت الحلال, kèng sè èkalako bhârâng halal abdhina. وحرمت الحرام, abdhina jhâuwi bhârâng haram. ولم أزد على ذلك شيئا, abdhina ta' toman bâ-nambâi ibadah, ibadahna abdhina standar. أأدخل الجنة, bâ' maso' sowarghâ abdhina? قال, ajâwâb Nabi, "نعم, maso'." Ta' rèpot sakalè. Maso'. Korang, korang polè, dalil. Yâ, èdingngaghi, bângki korang. Empiyan, ghulâ terro taowa, pajhujhur ghi. Bâ' pernah ngèdhing empiyan toman èberri' koncèna sowarghâ? Toman? Pernah? Ma' ta' pernah ghi marè. Napa? La ilaha illallah. La ilaha illallah miftahul jannah. Kan bâdâ roh? La ilaha illallah. Koncèna sowarghâ nèka la ilaha illallah. Kan èbâghi, ampon. Betul? Mon la andi' koncèna sowarghâ, wah, kita èbukka' labângnga, Ka'. Cengngeng. Takerjhât sampèyan. Nèkè, kèng ghulâ ghi' ta' toman nemmo nè katerrangan. Ommat Nabi Muhammad èberri' koncèna naraka ghi' ta' toman nemmo nè. Sè èberri' napa? Koncèna sowarghâ. Berarti empiyan èparsiapaghi maso' sowarghâ. Orèng la jhâ' ko'-tako' ngono. Ko'-tako'. Bilâ nga' nèka empiyan naraka. Dâ' iyâ, ro. Harus sè ngèdingngaghi, wah, ngoca', "Sandisan." Enten, enten ka sowarghâ, ka sowarghâ. Jhâ' rèng ghân abhâjâng standar maso', apa polè nga' empiyan, qobliyah ghi' abhâjâng, ba'diyah ghi' abhâjâng, ghi' bâri'-bâri'na Rejjeb ghi' apasa 3 arè. Marè nèka bulân Sya'ban, paghi' bulân Ramadan ghi' tambâi malem ghi' tadarrusan. Paghi' tarawiyan ghi' abhâjâng. Maso', Mas, maso'. Kor sè penting sèttonga, pènta. Napa? Iman dhâr ta' locodan lèkan matè. Selesai. Ajriyah karjissa. Mangkana mon parappa'na abhâjâng, jhâ' pas langsung ondur. Carwa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Ya wis, jârèya la. Ta' tao, ghi, ghulâ, ghi. Ta' Arab, ghi, nèka. Ya Allah, Dzat sè alik-bâlik atè, patetteppaghi atè abdhina è dhâlem aghâmana ajunan sampè' matè. Sanèka. Pènta ka Allah. Insyaallah, kor la tettep salamet. Salamet, ya. Madâ' kabhâr, ya. Iyâ, ta' tao ka alamat, ta' ghulâ jâ' kamma. Mungkin sampèyan sanggup tao alamat jâ' kamma. Kan ètahlillaghi malolo. Mon ètemmo jâ' alamat kan nyaman, pas ter-ngaterraghi. Èngghi, jâ' rèng ta' abâ' nèko bâter tako' mè' ta' salamet è dhâlem. Kèng salamet. Salamet. Salamet, kan, salamet. Pokokna jâ' musirrun 'alad dzunub. Apa musirrun? Ta' bu-ambu alako dhusa, ta' bu-ambu, ta' ambu. Mon jârèya ko' ta' tao, jâ' cengkal jârèya nyaman. Jâ' rèng-rèng cengkal ghi' pamaso', Ka'. Sè penting, maaf, ghi, maaf, ghi. Orèng rajâ dhusa ghi' pamaso' ka sowarghâ kor ta' cengkal. Bârâmma? Maksiat sè tombuna dâri syahwat, yurja ghufranuha. Ghi' kennèng arep èsapora. Kèng mon maksiat tombuna dâri sombong, la yurja ghufranuha, ta' nèng arep èsapora. Iblis rowa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tombuna Iblis panèka sè cengkal, napa? Sombong. Mon ta' sombong, ya. Dhâddhi sampèyan maghi parappa'na rajâ dhusa mangkèn, mon ètegghur bân Ki Samsul, ètegghur bân kiai sè laèn. Bilâ sè abhâjâng bân, Ki? Du'aaghi ghulâ, dhâri sapora dhusa. Sèpa. Bânnè pas nèka, jhâ' nyabâ-nyabâ ta' kobhurân bi-dhibi' sè bâng. Musibah. Pon, saka'dinto pamator. 11.30 sampon. Oh, bâri', ya, orèng tahajjud kok. Ghulâ lagghu' polana sobbhu ghi' morok, ya, è compo'. Enjâ', bâ'na tèdungnga. Yo, iyâ, ollè sajjhâm, langsung du'a. Arèya iyâ kiyaè nèko makon du'a. Sampèyan nambâ ta' nambâ, ta' nyoro.